welcome to my vlog. Unahin ko po pala lulutuin yung daing kasi gusto na nilang kumain. Ito guys, mag-i-start na ako. Sibuyas. Matik na yan guys, nag-iumpisa ako sa sibuyas. Guys, di pala po ako nag-gloves ngayon kasi di pa ako nakabili. Pero malinis naman po yung kamay ko. Ilalap ko na to. Sibuyas. Konting luya lang guys. Oh guys, luya. Konti lang guys. Bawang, 2 piraso lang. Oh guys, bawang. Kalamansi. Mga 2 piraso lang guys. Black pepper. Ginisa, baka naman. Konti lang. Salt. Gatut pudi, baka naman. Konting sugar. Okay guys, okay na yung daing na bangus natin. Papakita ko. Ito guys, itong daing na ito guys, ipapapad ko muna mga 5 minutes o 10 minutes bago ko i-frying. Ayan guys, all goods na yan guys. O guys, mag-start na po tayo. Lalagyan ko na po ng mantika. Painitin ko lang guys, balikan ko kayo. O guys, isasalang ko na yung daing na bangus. Ingat po kayo ha, baka matalsikan kayo ng mantika. Bago nyo isalang guys, nakalawit yung apoy nyo para hindi tumalsik. Tingnan nyo guys, hindi tumatalsik yan pag lowit. Tsaka nyo lalakasin yung apoy pag nakalagay na para safety.
O guys, balikan ko kayo pag okay na. O guys, yan yung sinalang ko na daing na bangus. Yan yung daing na bangus guys, oh. Sakto lang pagkaluto yan. Konti na lang guys, maluluto na po yan. Natin yung daing na bangus. O guys, ito na guys. I-chop ko na lang guys. O guys, ito na lang guys. I-chop ko na po. Naririnig nyo na yung nanay ko guys. O guys, naririnig nyo dyan guys. guys. Na po. Gaano kalutong. Ayan guys, narinig nyo guys. Okay na po, plating na ako. Guys, nag-plating na po ako. Guys, pakita ko po sa inyo. So guys, ito na po. Thank you for watching.